Һаумыһығыҙ, хөрмәтле тамашасылар, Башҡортостан 24 каналында ихлас күңелдән тапшырыу үҙ эшен башлай. Барлык ижади төркем исеменән һеҙҙе мин Гүзәл Ишкинина сәләмләйем. Барығыҙға ла күтәренке кәйеф, аят таңдар, тыныс көндәр теләп һеҙҙең йылы эстәлекле хаттарығыҙ буйынса әҙерләнгән Ҡотлауҙар программаһын башлайыҡ. Тапшыруға килгән беренсе хат юлдарын тыңлау өсөн экран алдына Әбйәлил районы Йәнгел ауылында йәшәүсе Ғәли Рәхимйән улы Ғүмәровты саҡырабыҙ. Ынйы ҡарлы ҡыштың ҡояшлы көндәренең береһендә беҙҙең өсөн иң ҡәҙерле булған кешебеҙ. Атайыбыҙ Ғүмәров Ғәли Рәхимйән улы 70 йәшлек күркәм юбилейын билдәләне. 1951 йылдың 1 февралендә Әбйәлил районы Ҡырҙас ауылында ишле ғаиләлә донъяға килгән ҡәҙерле кешебеҙ. Хәҙерге көндә сәйбәҙ Рәмзиә Нури Әхмәт ҡыҙы менән Йәнгел ауылында йәшәйҙәр. Йәштән эшкә сус, егәрле егет автомеханик һөнәрен һайлап, совхозда хеҙмәт юлын башлай. Күп йылдар ошонда гараж мөдиренән алып, совхоз етәксеһе дәрәжәһенә тиклем күтәрелә. Ҡайҙа ғына эшләһә лә эшенә яуаплы, тырыш һәм намыҫлы хеҙмәт итә ул. Күп йылдар мәктәп автобусында балалар йөрөтөү лә уның ышаныслы кеше икәнен әйтеп тора. Изге йөрәкле, хәстәрлекле атайыбыҙ туғандарына һәр саҡ иғтибарлы, ярҙамсыл һәм таянырлыҡ ағай булыуы менән дә һоҡландыра. Ҡышҡы һалҡын көндәрҙә тыуһа ла, уның йөрәгендә ҡояш йылыһы балҡый. Атайым менән әсәйебеҙ беҙгә, балалары Айрат һәм Земфираға матур тәрбиә һәм юғары белем биреп, тормош юлына сығарҙылар. Хәҙер беҙ инде үҙебеҙ бала сағалы булып, ата-әсәй фатихаһында тормош көтәбеҙ. Тыуған егеҙгә һәр саҡ ашҡынып ҡайтабыҙ. Йән-йәнсәрҙәре өсөн өҙөлөп торған олатай һәм өләсәй һәр саҡ нурлы йөҙҙәре менән беҙҙе ҡаршы алалар. Ҡәҙерле кешебеҙҙе матур байрамы менән ҡотлап, ныҡлы һаулыҡ, күңел тыныслығы, бәхет шатлыҡтарға төрөнөп, беҙҙе ҡыуандырып, оҙон оҙаҡ йәшәүен теләйбеҙ. Әсәйебеҙ менән бәхетле, пар ҡанатлы булып, матур ғүмер кисерһәгеҙ ине. Артабанда бер-берегеҙҙең йөрәк йылыһын тойоп, бер-берегеҙгә кәрәк, терәк булып, тыныс йәшәргә яҙһын. Киләсәктә йәшлек дәртен һүндермәй, ғүмерҙең һәр миҙгеленә ҡыуанып, яҡындарың, дуҫ-иштәрең, ҡоҙа-ҡоҙағыйҙарың менән йәнә шатлап, балаларың һәм йәндәрең изгелегендә гөрләп йәшә лә атай. Йортобоҙ терәге, йәме ҡото, беҙҙең таянысыбыҙ, кәңәшсебеҙ, һүнмәҫ ҡояшыбыҙ булып йәшә лә йәшә беҙҙең иң ҡәҙерле кешебеҙ, атайыбыҙ. 70 йәш инде ҡартайҙым тип, күңелең һинең һис тә төшөнмәһен. Һиңә насип булған бәхет, шатлыҡ, яҡты көндәр мәңге һүнмәһен. 70 йәшең тулған ваҡытта ла күңелең әле һинең йәштәрсә, аҙымыңды ныҡлы баҫып егеттәрсә, йәшәргә лә әле йәшәргә тип, матур ҡотлау хатын тамамлай Өфө ҡалаһында йәшәүсе улығыҙ Айрат, киленегеҙ Гүзәл, ҡыҙығыҙ Земфира, кейәүегеҙ Артур, йәнсәрҙәрегеҙ Карина, Эльвина, Әминә, йәнегеҙ Азамат. Яҡындарығыҙ һайлаған ер фәҡәт һеҙҙең өсөн яңғырай. Йомшақ һүҙле, ҡатылы булып, тәрбиәләй беҙҙе атайҙар. Бөгөн һеҙҙең кеүек үрнәктәр алып, үҫтерәбеҙ ғәзиз балалар. Үҫтерәбеҙ ғәзиз балалар. Атай һине яратам тиеп, әйтергә онотмағыҙ. Атайым тиеп, атайым тиеп, ҡосаҡлап алыуға ниетә. Ҡосаҡлап һөйөүгә ниетә. Кеше ғүмере Хоҙай ҡулында,
Атай yine yaratan diye Әйтергә онытмаған Атайым тейіп Қосақлап алуға ниеті Қосақлап өйеуге ниеті Ул кызлар тылһын аталы булып ата бәхетенә ирешеп дөньяла барлык гаиләләргә Ходай бәрәкәт бирһен Хоя Ходай бәрәкәт бирһен Хоя Атай yine yara